Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot anoon. Amen. Say ingot ma ali Jehovah akadenggan di basam dohot asini roham, ay siyan narobido akay, asa unang marsurak-surak akka musuku midaau, ale debataku, marhaposan tuhodo au, sayunang paila au. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho kami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa, asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang. Sa pahi kami marhite-hite asin ni roham, asa margogo kami jala marbengit ni roha songon anak kaholongan ni rohami dia kasih taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia marhite-hite kami. Amin. Mari mahita.
patangihon ma patik ni debata di minggu ta sedarion, ima sian patik perjolo 1 patik pasapuluhon. Patik perjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano yang gotunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna, ai kona uhumna dosogot akan amar sineang di goarna. Patik paopaton, ingot tamuma pabadia konari minggui, di naono mari ma ulah kamu nasa si ulaonmu. Alayang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lagi-lagi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata langit dohot ano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni, di bahenido ubayan nari pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Matik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu, asa martua ko jala liling mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba di batam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, una ko olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposuna bawa, manang naposuna boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boharo padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton, binopar ni akana suguro hadiau. Alai, asido rohaku dia kena meribu-ribu, akana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tua dopan di debata, laho mangulahon naho bartu patik naik. Ale Tuhan debata, sai parugoi mahani, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mare di mahita. Tatopo ni ma dosata martangiang mahita.
Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon kasisan ni dosa di kami halak na dangolon. Markite-kite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham di kami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu kami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porsiaon. Lako magotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat kami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu kasisani dosata. Songo do pakaholong ini debata di portibion. Pola do anak nana sasadei di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leling na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amen. Mari di mahita. Hatani debata turbuk epistel di mingguta sadarion. Ima nari enet sian Jeremia bidu tolu bulu sada. Mamuka sian ayat tolu bulu sada satu ayat 34. Tajahama marsikat sorin. Idama narodo aka arisogot nina Jahoba. Pokaw kumapadan na baru tu pinoparni si Israel. Dohot tu pinoparni si Juda. Dada songo padan nahu baheni na jolo tuopu nasida. Uju nahu takup tangan nasidai. Lau manogihon nasida ruar siat tano misir. Hape di ose nasida do padan nahu baheni. Atik pe au harajaun nasida nian ninda Jahoba. Ayo do padan si bahenokku tu pinoparni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonokku do itu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Jadi dambe podaan isa halak donganna. Manang dohonon na tuha anggini songonon. Tadahamu Jahoba. Aitung saluhut nasida tumadda au sogot. Tole namet-met.
tole nama godang sian nasida ninda Jehovah aimat pamuati dosogo trohaku mida hajahaton nasidai jaladang be ihngotokku dosa nasidai. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Mare de mahita. Tidak kumaha porsiao tai songon nahina tidak penidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosa na tumo palangi Tuhotano au porsia di Yesus Kristus ana di debata Jehovah dan sesadai imana tinubuhon si Maria naga-begabean siatot di parbadia adorang soabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila na tua tu torum di tanah na mula mengulu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamon di debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon menguhumi halat na mengulu dot na mate au porsia ditodi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do diasan di dosa do diatai namado mula mangulu dosogo daging nihalak na umate do dianguluan na sora sudah. Amin. Tabigi makor amasaroha. Inahan nak, maaf.
KBG majo titing namasa di tonga-tonga ni Uriata di bagasan nasa mingguan. Tikting Huria Manang Warta Jemaat Minggu Reminiscere Sada Maret 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, asi-asi ni Jehovah sambindo umbain soharusun siap hami, aidang marpat sohotan asi ni rohanai, mulak rata doi tahi ganup sogot, godang matutu habonaranmu. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaanmu. Sian Andung Manang Ratapan Tolu, ayat 22, sahat ro di ayat 20 tolu. Nama ragam, sada, parhusoran ni parjamita sa distrik. Hombar tu haputusan ni Sidode distrik di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 naroon, di Patu Pado Parhusoran ni Parjamita Saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ihutusi Papungu Dana Topangan Dohita Narikot di distrik. Marhite Kantong 2B disadari, sialani dana diakoni sosial di Huriata Nasomal Tapatupa Mansohot Majolo. Tapasatma di Bagasan Roha Mauliate Tutuhata Debata. 2. Sekolah Alkitab Perempuan. Sesuai dengan keputusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Sekolah Alkitab Perempuan akan menerima mahasiswi baru tahun 2026 angkatan 7. Informasi selengkapnya dapat dilihat pada lembar warta. Tolu. Periodisasi pengurus seksi Dohot Punguan Kor. Marningot nanglam majonok akhir masa periode pakobasion di Ganup seksi Dohot Kepengurusan di Ganup Punguan Kor kategorial tahun 2024-2026, hombar tu aturan ni Huriata HKBP, songonon ma pinasahat tuhita. Tolu titik sada. Ganup pengurus seksi di Ganup Dewan, songoni naung punguan kor, asa patupahon laporan pangulaon manang pelayanan, periode 2024-2026, hombar tuna tarpatupa, jala di Pasatma tu uluan ni Huria. Tolu titik 2. Asa Ganup Dewan Patupahon jadwal rapot periodisasi di Ganup seksi, jala di Pasahat tu Huria. Tolu titik tolu. Pelantikan pengurus seksi naib baru IMA periode 2026-2020 disakapi Patupahon di ujung di bulan Maret 2026. 4. Kelas Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Sehubungan dengan akan dimulainya kembali kelas Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Melalui warta ini, gereja mengundang seluruh orang tua pelajar Sidi untuk hadir pada pertemuan yang akan dilaksanakan pada hari ini, masuk pukul 13 WIB atau jam 1 siang, bertempat di Aula HKBP Cijantung. 5. Seksi Sekolah Minggu. Telah dilaksanakan rapat Dewan Koinonia dan Dewan Marturia dengan agenda persiapan pembinaan pemusik sekolah minggu dan menetapkan 6 orang calon pemusik sekolah minggu yang akan mendapatkan pendampingan dalam pelayanan ibadah sekolah minggu yang dimulai pada minggu hari ini, yaitu 6.1. Olivia Boru Simanjuntak dari WEK 1 Cijantung 1. 6.2. Jonathan Hutapea
dari WEK 1 Cijantung 1. 6.3 Clarissa Boru Sitorus dari WEK 7 Ciracas Polri Kelapa II Wetan. 6.4 Diva Boru Hutapea dari WEK 22 Kalisari 6. 6.5 Clara Boru Sihaan dari WEK 14 Pekayon Gandaria. 6.6 Jenal Boru Simbolon dari WEK 20 Kalisari 5. Onom, Seksi Perempuan Huria Manang SPH. Telah dibentuk Panitia Pesta Parheon Perempuan Huria HKBP Cijantung tahun 2026 dengan pengurus sebagai berikut. Nyonya Sintua P. Silaban Boru Napitupulu sebagai Ketua. Nyonya B. Siregar Boru Manalu sebagai Sekretaris 1. Nyonya Sidabalok Boru Sihaan sebagai Sekretaris 2. Nyonya S. Gultom Boru Lumban Tobing sebagai Bendahara 1. Dan Nyonya MK Siagian Boru Hutagaol sebagai Bendahara 2. Beserta seksi-seksi yang mendukung terlaksananya program tersebut. Susunan selengkapnya dapat dilihat pada lembar warta. 7. Pelian bulanan keluarga. Amplop pelian bulanan keluarga tu bulan Maret 2026 nungaradebe di kotak na di teras di gereja tahun. Tabuat bema jala papungotama di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 naroon marsangap madebata marhite pelean na tapasahat tuhuriana. Walu, apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tugijang. Di minggu sadarion di parmingguan pukul siatul puluwip, dung sipul titing, patu paun ni huriat tado pasahat ulos hatuan tu ruas nama rumur 70 tahun, nama ulang tahun tanggal 2 Februari saat ro di tanggal 1 Maret. Akka Gornasida Boy Tabereng di lembar warta. Sia ruas namonding. Nunga jumolo marujung ngolu sian tonga-tongata inang junior Rusmawati Boru Silitonga umur 50 sia tahun. Pardihutani Amang Maringan Tua Simamora. Nah di hari Senin tanggal 23 Februari 2026. Alamat Jalan Asem nomor 20 Sada, RT Onom, RW 0 Sada, Cijantung, WEK 8 Kampung Asam. Tuatama nama ngaleon gogo tu keluarga na di bagasan habot ni rohahi, huhut tibu tarapul. 10. Database Huria. Hombar tu program update database Huria terkait haruason di HKBP Cijantung. Huhut marhite panakasion naung dinatupas sintuawek mamuka minggu sadarion dang ruas ni huriat tabe keluarga songon natar surat di lembar warta. Molo adong hal-hal na perlu si patakason didapoton ma parhalado wek dohot manang sekretaris Huria. Nomor 10 sada, ucapan terima kasih. Marhite tiktingon Huria pasaton mauliate tudongata nasian wek 5 Poncol Sada, nang pasaton sadaset bunga altar di parmingguota sadarion. Tikting tambahan, pertanyaan di wek Onom Cipayung Cilangkap ima dibagas keluarga P. Sitindaon Boru Pasaribu, Jalan Giri Kencana. Pertanyaan di WEK 10 Tolu Kalisari 2, dibagas ni keluarga Situa M. Sinurat Boru Pangaribuan, Jalan Kresek Indah Kalisari. Songoni tikting namasa di tonga-tonga ni huriatna di bagasan nasa mingguan, aka tikting nasing boy mata jaha di lembar tikting nadong di hitabe, sai di pasu-pasu di bata mahita di sude panggul miton ninguluta. Sonari sahat mahita tu acara pasahat ulos haton tu ruas ni huria nonggonop marumur 70 tahun. Ditiki hujahami goarni inanami
Radema rotu jolo mangadop langgatan manang altar, laos mariteon pinangidoma tu dewan diakonia laho manuntun nasida. Parjolo inang DHR boru Simanjuntak, manang nyonya Padita Tampu Bolon, opu Bajaboru, sian wek 14. Dua, Hujohami inang T boru Togatorop, inang nyonya BH Simanjuntak, opu Buanerges boru sianwek 20. Baja Guru Inang DRH Selanjutnya Pasukan Yaman Badita itu Guru Pasal Kuliah masih ada persatuan di Pulau Kabupaten Marulukolo Jalan Iho inang nadoba opu Buaner Desboru inang tebol Togatoro Padudukan Amang Tehas Majuta di masa kuliah masa darion masa tua biho di tahun pati itu tahun Marulukolo Jalan Tua Maulana. Manginang oma akan terbuka nama jalur bersatual seharian mau umur 70 tahun rakyat cuma tentang kerja umur tidak 20 tahun tak kita besaluna jika jam umur kita orang kita dari iman corona masalah.
Mare de mahita los tapasahat ma peliata. Sa
batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang. Mula tungadong na di duru ni gereja tahun lamar minggu tong, mari hiti live streaming, di dia pihak kamanginang, horas manang dihamu saluhutna. Kamanginang di parminggota sadarion, di minggu reminiscere, di pilit huriatna do hatari batama bohali hita, dalam takas makal nguluhon jojo ni minggu ta sadarion, sian evangelium ni si Yohanes bidutolu, ayat sada, saharo di ayat 10 Hitana di gerejaon, dot diakai nganat tabe, tangi hok kamu ma, hujahon ma hatani di bata. Asa adong mas sahalak sian akaparise, situani Jahudi, namar goar Nikodemus. Naro borngin manopot ibana, jadi dok mamadok ibana. Guru nami, huboto hami do, ho guru naro siat debata. Aidang tarpatupa agia ise tada song nabi nahemi, ia so debata donganna. Dungini na Yesus mamangalus ibana, tutu si tutudo na hudokot tuho. Ia so tubu jolma sia gijang, dang tarbaheca marnida harajaon ni debata. Dungini na si Nikodemus mamadok ibana, songo dia ma tarbahet tubuh musehalak, ia naung matua. Tung haulakaca ma mamasuhi si ubeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lu si Yesus ma, tutu si tutudo na hudokot diho, anggo so tubuh jolma sian aek dot sia toddi, dang habongotaca harajaon ni debata. Daging do na tubuh sia daging, toddi do na tubuh sia toddi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamusian gijang. Na mangulus do alogo do paklomo ni rohana. Dibegi hodo parngongosna. Adang dibotoho habor hatanna manang hasahatanna. Lasongonido ganup naung tubuh sia toddi. Dunginina si Nikodemus ma mangalusi ibana. Songo dia ma tarpajadi i. Jadi nina Yesus ma mangalusi ibana. Ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi. Tutu si tutura udokon diho. Hu hata ho kami do na hubotohami. Jala hu hatidah ho kami do naung huidahami. Gabidang dijakon hamu na hu hatidah ho kami. Gari akan aditanoon hu hata ho tuhamu dang porsia hamu. Tung porsia mahamu molo hu hata ho tuhamu akan adibanwa gijangi. Dang adong nama naik tu banwa gijang. Ia so naung tuati sian banwa gijang. Ima anak ni jolmai. Na di banwa gijang hian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa uloki di halongonan. Songoni naing patiboon anak ni jolmai. Asa dapotan hanguluan na saling liling na ganup na porsia di ibana. Ay songonodo holong ni rohani di bata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na naing paluaon na portibiot tahe ubahen na disuruh. Ido sahat ni hatan di bata ojahan ni barita nauli di minggu tasadarion. Moloro suku-suku tu hita noaing. Moloboi hita musi tubuh gabe halakah hama hita tapangido. Tonggo halak Batak, manang adonggo halak Korea mau, manang gabe halak Cina mak, manang
halak Jerman mak. Ai gateng-gateng go halak Jerman. Uli-uli boru Korea. Ai di hati dah ko kalak Batak do gateng-gateng halak Jerman. Ala ni do mula dong gateng halak Batak tori do kodok ser halak Jerman do hatein kan. Dang tarjalona gateng halak Batak. Molo gateng halak Jerman deui. Wah gateng ne anak ne bah na. Songon halak Jerman. Uli do boru nai bah songon boru Korea mina songon kan. Wow, suku kos marsitu tu do. Wado molo boy mangulaki tubuh hita gabe halakah mah hita tapangido. Halak Batak kate. Ala ngata boto dang mungkin boy tubuh hita musekan. Ai saya dohono pe gabe halak Jerman serana boy muse tubuh. Memang dang mungkin be boy mangulahi. Ala memang ido tabereng di Pakatayon parjupangan ni si Nikodemus doh Yesus 17 ayat turbukon. Al sasitong na hobar tu minggu ta sadarion minggu reminiserion hola sen ayat do naeng odol hona tu hita asalam tahanguluhon hina argani pabahena di bata tardu mobi di natongon hita di minggu-minggu pangaradeon di parningotan di panaonon ni Tuhata Yesus Kristus. Ahado horoha mangojar, ahado nagabe latar belakang, sibot ciri, ubahena pola manau kapursuho Yesus. Pola ikon mate terpajal di hopinor silang. Ganup tao ni saita ingot tapa sunggulhon di rohata. Ahado nama ngojar. Apa yang membuat semuanya itu bisa terjadi? Jala ido gabe unok ni minggu ta sadarion doh sen hata di bataon si buanota jala si hanguluhonota. Holong ni roha ni di bata ido mabahen gabe adong barita panaonon adong peristiwa hawamate di hawapinor silang adong hamunangan marhite haheheonna sian namate. Holan sada hata do nama ngojari ima holong kasih. Alani desa pronomi lakini dokon ai songonodo holong ni rohani debata di Portibio. Holong ni rohani debata ido ubahna gabe masa gabe roh Yesus Kristus tu Portibion gabe manau ka porsuhon gabe ibana sikat ni hajol maon naikom manaon ha porsuhon dot hamatiani. Holongido nama bahen gabe masa saluhutna napinatu panidibata di bagasan Kristus. Alaniaha puasa gabe dipatupai. Kenapa harus Allah melakukan itu? Karena manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa sama seperti manusia yang sudah lahir tidak akan pernah mungkin lahir kedua kali. Ino na do kondisi Nikodemus. Ai bado boy mulak tu si boy ni dainang. HP nunga matua. Dak kola na matua dak dana pelang mungkin boy masuk be kan. Boleh tahe mulak mesti tu si boy ni natorasna. Jangankan yang tua, jangankan yang sudah besar, na baru seorang ipe datung hia boy mulak ibana tu si boy ni. Ahdo naing gobar horon na disia kamanginang. Seperti itulah manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa tidak akan pernah bisa dia membersihkan dirinya sendiri dengan kemampuannya. Sama seperti manusia yang sudah lahir tidak akan pernah mungkin lagi bisa kembali ke rahim ibu. Makanya husukun nakin hita molo boy hita muse seorang gabe halakaha do tapangido sudah hita madokon halak Batak. Alaina rohaku dang alani banggata mungkin halak Batak ala taboto dang mungkin bibu hita seorang seperti itulah digambarkan. Maka Yesus mengatakan hanya orang yang lahir kembali. Maka Nikodemus mengatakan bagaimana mungkin itu bisa terjadi? Dan mungkin
Jolma nong mardosai boy pauliho dirina payason hadironna sian hadosa. Ai mamuka madabu Adam doh si Hawa tu dosa sudena sorang na tubuh di portibion gabe pardosa. Alanio di hala Kristen dang adong istilah anak yang tidak berdosa. Gari di bortia de behita nunga alanya ala naung mardosa si Adam dohot si Hawa. Ai molo manakko hita alanya manakko idu hita gawe mardosa teh. Manang alanong adong go tabiat dosa di hita gawe manakko hita. Manang sohyape hita manakko, manang sohyape hita margabus alai tabiat dosa nunga adong di bagasan. Tapi bentuk nyata dari dosa itu, itulah perilaku-perilaku yang kita lakukan. Berdusta, mencuri, dan banyak perilaku yang jahat lagi. Saru pada tuduh seni, dohot babiat. Ada bahasa Indonesia babiat teh? Harimau. Harimau itu kalau baru lahir binatang buas enggak? Binatang buas do anak ni babiat teh? Manang dung magorang dari mana sagai binatang buas? Mamuka tubuh anak ni babiat nunga keluarga binatang buas. Dan oleh karena kebuasan tabiat kebuasannya itulah ketika dia sudah menjadi besar, ketika dia melihat mangsanya maka dia langsung menerkam. Bukan karena menerkam mangsanya maka harimau menjadi binatang buas, tapi karena sudah ada tabiat kebuasannya maka ketika dia sudah menjadi besar dia melakukan itu dalam praktek sebagai binatang buas. Songon hita. Jalan terpayasita dirita sian hadusauni. Tidak akan mungkin sama seperti manusia yang sudah lahir tidak akan pernah mungkin bisa kembali ke rahim ibunya. Alanido gabe dipatu pada bata di bagasan Kristus Yesus. Laho paluahon hajal mauni sian hadosauna sian hamatian alani dosai. Dihamua kamanginang hai baruan perubahan bisa kita terima hanya karena Allah menganugerahkannya dan mengaruniakannya kepada kita. Ido ubana kami roh Yesus Kristus tu portibion pola ikon manaon na porsuk ibana pola mate di hau pinorsilam. Jala holan debata di bagasan Kristus do nabui patupai. Tidak ada yang lain. Maka Yesus mengatakan tidak ada jalan yang lain untuk beroleh keselamatan selain di dalam Kristus. Alanido sen hata di bataon takas di babotoh hita asal tung targahon pakokopon itu hata Yesus Kristus. Ai molo dang dihokop molo dang dipalua debata di bagasan Kristus hita pardosaon dang adong nanggosada hita nama lua sian sorop ni dosai. Ai ala ni holong ni rohani di batado gabe di patupai di bagasan Kristus asa unang mago ganup na porosia di ibana asa hangeluan na saling-delingna di ibana. Asa molong di bagasan haluaun alani Kristus Yesus hita kamanginang buhama hita pataridahon hai baruon di bagasan Kristus tarida matong dihadiriotai karakter Kristus, karakter Allah. Allah yang memiliki kasih itu maka dia berbuat segala hal untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Darida manang parangeni Kristus di bagasan hadiriota. Dia mah parangeni Kristus, mana karakter Kristus itu harus kelihatan di dalam kehidupan kita ini. Anak kita edeni inahan teh. Para sirohate. Naki ngahucatan ni son para julo-julo na kusukuktian do tuhala inang ali gabi sudati. Ay mol di luas Tuhani mulak kayo musay poso tongko aman ng borhati tahe pilito muna tahe. Danggat yung muna kan?
Karakter pertama yang harus terlihat adalah menjadi gabe parasi, menjadi orang yang murah hati. Itulah diperlihatkan Allah dalam Yesus Kristus. Karena kemurahan hatinya, maka dia mau yang adalah Allah menjadi manusia, yang berkuasa menjadi sangat terhina di dalam penderitaan dan kematiannya. Maka orang-orang yang sudah beroleh keselamatan di dalam Kristus karena kasihnya itu, maka dia juga harus menghidupi tabiat Kristus, yaitu menjadi orang yang murah hati. Multajah di Lukas 6 ayat 36 berarti. Gai para siroha mahamu songon amamuna para sirohai. Jadi hitape nama kanguluhon, nama dai, nama kilala dengan bahasa di debata hitape ikon gabe aka para siroha. Tutur apa dua hon nau balgasyani songon Kristus narotu pertibion nanyo jarni holong ni rohai. Hitape ikon gabe parholong ni roha. Kita harus menjadi orang yang hidup di dalam kasih. Karena kasihlah yang akan memampukan kita melakukan segala hal sama seperti Kristus yang menurut dunia tidak akan pernah mungkin dilakukan, menjadi manusia, menderita, mati demi keselamatan manusia, semua didorong karena kasih Allah yang begitu besar. Maka kita pun Amanginang hanya dengan memiliki karakter kasih itulah akan memiliki kekuatan, kemampuan untuk melakukan segala hal, bahkan yang sepertinya di luar kemampuan, di luar kekuatan kita. Songon hataridani di ngolun yakanatoras tuaka yanakon nalete. Dang diboto loja, dang diboto sadi hari arian, sadi hari borngin, holan laho pasari-sari narikot tu ngolun yaka ya anakon. Bulan-bulan non ngaro akan kuliah ngaro teh, mak ukati ngai na teh. Ya. Bahasa margugu hamu akamanginang, bahasa margugu hitakan natoras laho mengalui saluhun hola sado na mangojari ima holong nira. Karena kita mengasihi, karena kita menyayangi, maka kasih itu sangat penting dalam kehidupan orang-orang yang sudah diperbaharui supaya hidup di dalam kasih Kristus. Karena itulah menjadi kekuatan yang terbesar di dalam kehidupan kita. Aiha holongonido didokon hatani dibata makukupi godang dosa. Amanginang na lengkap dope keluarga. Saya udah umar soal ita hijabu. Ol tahe, ol de barbada. Ol teh. Angkola inang dangadong bete. Ala di pabuah-buah hamu tu tahe barbada muna itu tetangga muna. Ama saroha molo marsoal hita do akenata tapabuar tu do ngata par sarohai. Nabor ng barbada udah baru inata. Ina hamu tu tahe. Daong kan? Buas lagi pabuah hamu harwa. Kan na holong dor hamu. Ma molo tung marsoal pi marsoal ma. Molo tung anong parsalisia marsalisi ma. Ale-ala anong kepe holong ni rohai di hita. Datung tapabuah barbada itu hobar jabuta. Perdebatan pasti ada. Perbedaan pasti ada. Tetapi ketika kasih itu masih menaungi kita, maka semuanya akan dapat terjaga. Maka mau arong keluarga nagabe pasoal, arong keluarga gabe lao tu pengadilan lao pasidu ke persoalan na ingok mak nong mago do holong di roha di bagasan. Tapi jika masih ada kasih di dalamnya, maka seberat apapun pergumulannya, pertikaiannya, pertengkarannya, dia akan dapat menyelesaikannya pada akhirnya. Ai dihukumi holong ni rohai do godang dosa. Jala holongonido naboy mabe kita patupa saluhutna naboy tarpatupa hita di bagasan ngulut taon. Songoni manang hita na sahuria di hakai bisi jantungon. Holong do rohamuna di hakai bisi jantungon amanginang. Holong dorohata di hakai bisi jantungon. Waduh, songon da sugugu do salata. Holong dorohata di hakai bisi jantungon. Holong di rohataima na patauho kita, na patolapo kita, patupahon nabuy terpatupahita. Tutonga-tonga ni pakubasyon ni huriata di HKBP Cijantungon.
Molo tahun nasal puhudok kota masaroha, teh amasaroha marsigor-gor teh. Batal mai tahunon. Noai tahunon gay marpuratak nama. Ya. Digijang dina marsigor-gor marpuratak. Molo nangi boto hamu lapatin marpuratak suku kamu opung. Haro marpuratak ko sia dia do istilah marpuratak kon muncul. Ya. Molo najolo di huta, molo adong maraba-raba nong mahiyang. Salah satu contohna itutung mon. Ala ni gorgorna tak ina masongoni. Ya, api nai manutungi rabba-rabbaon. Jadi gambaran ni boado hita asa semakin ya, marpuratak, bergelora, terdengar ya, di dalam kegiatan-kegiatan pelayanan kita. Hanya satu yang memungkinkan itu kita lakukan jika kita memiliki kasih. Holong rohata tarpatu pahita dui saluhutna. Songoni manang aka ulaun ulau pakubasion si patu pauta di tahun 2020 nomor mulai Rabu Kamis pertanyaan nama manginang teh. Pertanyaan nama hita natari di wek saplopat udokon moloboi pertanyaan sudi wek nasa nama jabui pertanyaan 2020 nomor ala tahun pengajaran iman di tengah keluarga molo majabui ahami disima au disima inang disima anak kon nami natuli molo tongon dijabu hupamanak-manak na 2 tahun non adonggo akayana kota nga dijabu alu sipata gabi di kamar na sida ala pertanyaan ni aka natoras di nina binegi musema malatak-latak di kamar kan baru holan neng saya pertanyaan non ngai do kono makna hiya karwa holan neng saya pertanyaan dah tuda purho papanason huani misopi nina keluar memang songoni ya buah sedang do pertanyaan naro anggota nona kamanginang pangiduaku elek-eleku nasa ruas nihuria nama jabui pertanyaan mana sekolah minggu PDW anak konai manang remaja manang napa subulung molo dijabu do penasida tinggal hita majabui pertanyaan dohot manasida pertanyaan amin ya jalan molo boy nasida mabek kamu tangyang pangodiano si perjabu asa terroka mata aman dina kan ay jujur persoalan itu tong kan mau lina martangyangon nak ama kan ali tahun 2020 nomon tagugur honi ama luar biasa do ya tabae manang sekolah minggu anak kotai manang remaja anak kotai ketika dua syafaat dari tuan rumah kita mulai juga mereka aja yang berdoa melatih supaya pengajaran iman di tengah keluarga secara praktis bisa kita lakukan di tengah-tengah pertanyaan week kita. Ngata mulai sada hal melota bihuton renungan harian setiap hari nunga ganuk keluarga majaha ayat hariani. Sahat deui musti itu ruas ni huriah kawisi jantung na 1.700 kepala keluargaon marga 3 tian non ganuk keluarga. Dan yang terakhir mari kaum bapak mari kita memang punya peran yang luar biasa. Saya melubuk do taroktoku mulai do kanaka ina sipata do mutu tahun pengajaran iman di tengah keluarga ayah kahami ina donina. Hape isi tahi kepala keluarga. Ama. Siapa menjadi imam di tengah keluarga? Suami. Mari sesibuk-sibuk apapun kita cobalah di tahun 2026 ini memberikan peran kita sebagai ayah di tengah keluarga. Alan narong nuaeng ya kehilangan sosok ayah di tengah keluarga, fatherless. Tapi nang julu sosok ayah itu luar biasa kan? Dan kita makana adong ikan di bapa. Adong kota ikan di bapa na julu? Adong. Adong go cakir di bapa? Adong. Adong go aduk di bapa? Adong. Adong go sabun di bapa? Adong. Sabun di bapa na julu sabun maddi. Sabun ni inata do anakon sabun batang. Bapak tadi. Alay-alay tabereng figur ayah itu luar biasa di tengah-tengah keluarga Batak dahulu. Si dok hata perpudi ama di tengah-tengah di keluarga. Moleng yalang dak dana lopan nyomakna jangan makan. Itu ikan bapak. Ikan bapak tanggo-tanggo nan digotaan. Ya. Lopan nianakon ikan asin kepala batu nan digoreng. Itu fakta. Alai nuaeng dung ama-ama iba.
Nengal langon terpuyuh di lopa di dapur ngaroi nata madokon. Jangan makan, itu lauknya anak-anak. Bang irinai tidak dana iba ikan ni bapak. Dunga mama iba ikan ni anak. Sadi hari dong. Ya. Inilah sekarang akhirnya figur ayah itu juga semakin hilang. Maka di dalam buku panduan tahun transformasi 2006 dikatakan ada fenomena sekarang kehilangan sosok ayah di tengah keluarga. Kenapa? Mungkin ia saking sibuknya memikirkan, mencukupkan kebutuhan di tengah-tengah keluarga. Ape dua anak konna, najolo opunga 10 pitu anak konna, dan apalah songoni. Ya. Tapi sekarang di tahun ini dimintalah, saya juga bergumul. Ya, saya juga keluarga, saya juga kepala keluarga, saya juga punya anak-anak. Kadang-kadang ya memulai untuk terus menerus itu menjadi sebuah perjuangan. Tapi hanya satu hal kekuatan kita untuk melakukan itu. Ketika kita juga mengasihi keluarga kita, mengasihi anak-anak kita. Sehingga mereka juga menjadi anak-anak yang luar biasa pada masa yang akan datang. Amin. Martang yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami, moliati madiho, nunga dipakulingi hai mariti-hiti hatam. Takas matutu ali Jehovah. Holan alani holong ni roham nabal gaido. Ubay nagabes soharusun siap kami. Gariara dapotan haluau kami. Sian panaonon dot sian hamatemi manaluhon dosa dot hamatian. Moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Anggo sian hadiron nami dot sian nagugul nami. Dangdung boy tarpaluahami diri nami sian hadusau ni. Alai nyojar ni holong ni roham nabal gai. Gabe roho tu portibion pola mate di haupinor silang asa unang mago akan aporosia diho moliati madi holi Jehovah Tuhan nami siani gabe arga madi hai pako kopomi tarlumo bima di minggu-minggu parningotan di panaonon ni Tuhan Yesus Kristus di tahunon lam takas mai rata tanak di bagasan roha doa hati-hati nami. Losiani mali Jehovah Tuhan nami nang kami piakan pinai barumon asa mangulu mahami di bagasan haholongon songon ho nama kaholongi hami pe mangulu ma di bagasan holong ni Kristus ai haholongonido gabi hagugoon haholongonido na boy patupahon saluhutna alani saisuan ma di rohanami todi haholongoni di tongani keluarga di tonga-tonga ni aka ulaon nami nang pinasahamu di hami. Nang di tonga-tonga ni aka pakubasion di tonga-tonga di huriam. Asima rohama di Jehovah terlumobi di jauh-jauh ni tahun transformasi 2020 nomon. Pangajarion haporsiaw di tengah di keluarga. Songon tad dan ni holong ni rohanami di keluarga. Marsitutu mahami Tuhan. Para deho tiki nami. Mangargahon partikia ni. Laho patupa naka persauran narosu. Persauran di bagasan hatam galup ardi tonga-tonga di bagas nami. Di tahunon di bagasan mingguon mulaan nami pertanyaan wik di bagasnya ke ruas ni huriam wik sada saat 20 tolu mangilik kami li Tuhan. Sai ukap rohannya ke ruas ni huriam para dion bagas nasida gabi inganan perjupangan nami dohoto jala palowas ma. Ditiki gabe pajabui pertanyaan kami disi mahami sude keluarga nami rap martangiang dohot akadongan nami sawik naro dia ka pertanyaan ni asaima Tuhan hataridan ni sada tod di pangajarion haprosiaon di tengah-tengah ni keluarga di tahun 2020 nomon tong moliati madiho li Jehovah Tuhan nami di bagasan Kristus usabaho kami tangiang elik-elik pangiduan nami. Amin. Marede mahita laos tapasahat mapiliata napa duahon dohot panupakyota tu sosial ni huriata.
Dihon ayat 4 rim mahita jongjong.
koma peliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo harwan salut sileho-leho na dengado nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masyaran nilhon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi wapna hucus di jolom, pasu-pasu mai jaramoti, asahu parahasia kami pilihan non, pati bulon rajaon mi tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam gir-gir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinurbadia magoarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malo mendiro hamdi Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Saya sama sanami songon pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar honma damena tutodim.
kita mendengar penjelasannya dari Ketua Seksi Perempuan apa saja yang akan dilakukan. Tapi saya sebagai pendeta HKBP Seksi Jantung mau mengajak semua kaum perempuan. Siapa kaum perempuan itu? Yaitu semua kaum ibu HKBP Cijantung. Atau juga kaum perempuan yang belum menikah, tapi dia sudah tidak merasa cocok lagi dengan persekutuan pemuda. Jadi kalau di statistik gereja kita di tahun 2026 ini ada 1.557 perempuan HKBP Cijantung. Jadi harapan saya sebagai pendeta HKBP Cijantung, kiranya semua kaum perempuan HKBP Cijantung akan turut ambil bagian dalam persekutuan, pelayanan, dan pelaksanaan program-program perempuan tahun 2026. Mari kaum ibu, kaum perempuan, melalui pelayanan seksi perempuan HKBP Cijantung tahun 2026 semakin bersemangat. Marpurata. Para perempuan HKBP Cijantung dari WEK 1 sampai 23. Kembali kami hadir menemani saudara-saudara perempuan di HKBP Cijantung untuk mengajak berbagai kegiatan, terutama tahun ini 2026 dari program kerja SPH adalah Parheheon Perempuan. Parheheon Perempuan ini akan kita laksanakan pada awal Maret hingga awal April mendatang. Kita akan mulai pada tanggal 7 Maret yaitu launching panitia HKBP, launching panitia Parheheon Perempuan, dan juga ada Family Fun Day, dan juga nanti kita akan pesta rakyat bersama untuk memeriahkan awal dari launching kegiatan itu. Agak perempuan yang berbahagia, kita juga akan melaksanakan PHD pertama pada tanggal 10 mendatang. Kami sangat-sangat mengajak para perempuan dari WEK 1 hingga 23 untuk bisa ikut hadir dalam PHD. Yang kami harapkan juga pasti hadir Ina Selasa, Ina Hana, Ina Serapim, perempuan Parhalado, dan juga Pardihuta Parhalado. Jangan lewatkan hari-hari yang indah tersebut untuk bisa merasakan bagaimana kebangkitan Tuhan Yesus melalui Parheheon Perempuan. Kebangkitan Tuhan Yesus kita akan laksanakan Paskah kedua, acara puncak tanggal 6 April 2026. Ayo kita ikut bersama-sama para perempuan yang diberkati Tuhan. Kita percaya, kami percaya bahwa semua perempuan akan terberkati jika ikut dengan kegiatan-kegiatan kami dari seksi perempuan. Tuhan pasti akan memberkati kita untuk bisa tampil yang terbaik. Jangan takut, pasti setiap week 1 sampai 23 memiliki talenta-talenta terbaik untuk pelayanan. Marpurata, Tuhan Yesus memberkati.